Andra Vapruse, peatreener Anett Lepik. Tervist. Tere. Täna siis 2-1 võit. Peale siis kahte võibolt väga nappi kaotust, jällegi kaotusseisust. Kas see on teie siis leivanumber? Leivanumber peab olema, aga jah, reeglina kui me kaotusseisu jääme, siis meil iseloomu ju tegelikult on. Et eks selle võidu tõigi täna ju iseloomu ja puhast tahe lõpuks. Et, me ei taha kaotusseisu jääda, eks? Aga no, niimoodi on läinud ja reeglina kui me oleme kaotusseisu jäänud, siis me oleme ka võitnud. Ja. Mis täna siis edu tõi, kas oli see usk või oli see teie mänguline ülekaal? No, ei ülekaalu siin kindlasti ei olnud. No, esimene poolega mõtlesin üldse, mis siis jalgad siin täna mängitakse, et nagu no, jookse viska mäng oli, et kes nüüd enne siis ära kustub. Eks? Aga teine poolaeg saime oma selle värava kätte õnnega pooleks. Kaks seisvat palli lõime täna sisse, eks? Karistuslöögist ja penaltist. Eks? Ja lõpus tuli lihtsalt kannatada. Ega muud ei olnud. Laurits tuli lõpus välja, oskad öelda mingit hinnangut selle kohta? No, kuna meil pole isegi füsioterapeuti täna kaasas on olude sunnil, et ei oska mingit hinnangut anda, aga kuna tagareis läks, siis ega see mingi kahe päeva küsimus ilmselgelt ei ole. Ka Kähra oli täna puudu. Mulle jõudis info, et on väike pisivigastus, kinnitad, on ta järgmine mäng jälle tagasi? No, pühapäeval on Kähk kindlasti olemas ja eks neid mäng on väga palju. Ja eks siin püüame ükshaaval mängijatele puhkust anda ja täna oli siis Kristjani kord lihtsalt. Arusaadav, aga aitäh ja edu edaspidi.